Umay kami manen kung maglaw kada kayo kakabsat iti naimbang nga rabi tayo amin. Ket sapay kumata ni Apo Dios ket agtultuloy nga aramidin na ti Karina nga dagiti napili nga bendisyon ket isuit iti na kada tayo kakabsat. Nang nangruna kada ito'y panawin pailaeng iti daytoy kunatayo nga pandemic. Adu digiti mapaspasamak ngem dakkel iti panagtalag tayo nga ni Apo Dios ket isu kakabsat iti dayjay Dios nga mangsalaknib kada tayo. Dios nga manggited kada tayo dayjay nananay nga salungat tayo. Ket tayo manen kakabsat daytoy programa tayo no panaginadal tayo Redemption Story Revisited. Ket sakbay tayo nga unagan kakabsat daytoy napateg nga adal tayo tatang rabii dawatik man nga agkararag tayo. Man nakabalin amin nga Diyos amami nga dapat sa dilangit. Umay kami nga agdayaw ken ka Ama. Buwan dayawon da ka sigud ka dagiti amin nga karim kada kami. Ket isu daw Dios iti matalek na tinupal mo nga ay kada kami. Dagiti karim nga may panggap iti na materyalan. Pagyaman kami o Dios ket ti karim nga agpaay kada kami iti na fisikalan. Agyaman kami o Dios enya dayon kami kadigiti panagsasaki. Nang nangruna o Dios iti karim iti na espirituan, agyaman kami Ama tanasarakan ni iti pudno ken naragsak pan nakirelasyon ken kababaen. Dawatin mi mga bendisyonan na kami, dagiti kakabsat ken gagayem mi nga kadwami itata nga agadal pinapatek nga sa bendisyonan ka. Bendisyonan met sudang Dios. Nang nangruna bendisyonan daytoy nga saog ni kamadalen itata. Suda ka Dios manen iti mangited kada kami dayjay nga tarigagay nga awaten mi dayta mayat mo ket babaen iti pannakabalin mo Dios atureng digiti panagbiag mi nga isun iti panagbiag nga maikari nga paiken ka. Agyaman kami ta kinawusan na kami iti kinalinteg iti anak mo digiti iti binawat mi nga napnuan iti panagyaman iti naganap ko ni Jesus. Amen. Iti serken tayo kakabsat kada ito'y nga rabii, agtultuloy tumanen iti linawas. Kahit kung apan tayo kakabsat iti maysa nga subject matter ito'y Biblia, may panggap kakabsat iti redemption story. Iti panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo kakabsat, isunay iti nagpanggap. Ada dayjay inaramid iti Dios ngay awagan tayo kabsat wenno nagnaganan tayo iti the plan of redemption. Nga sakbay nga parsuaen ni Apo Dios iti lubong ken ti amin nga adda kenkuana. Nagaramid da kabsat iti maysa nga plano nga intun no bilang if and only if iti tao nga parsuaen da akas kasping ken kaladawan da ket agbasol adda kakabsat iti umay a mangisalakan kadakwada. Ket daytoy iti nagnunumwan ken nagplanuan da kakabsat. It is God the Son ito umay nga mangisalakan. Isuna nga kuna nakabsat iti maysa nga Christian writer. The moment there was sin, there comes the need of a Savior. Dayjay balikas nga kahit kung adalin tayo kabsat, ket dayjay importante launay nga balikas. A very important word in the redemption story. Isu daytoy kabsat ti grace. Daytoy grace kakabsat ket nauneg. Daytoy grace kakabsat ket nalawa.
At dahil pa nagkangkanta dito nga deep and wide. Deep and wide. Dahil ayat ni Apo Diyos kakabsat, nga isu iti mangbukal kada ito'y nga parabor, da ito'y sao nga grace, is so deep and is so wide. Iti may isang gundaway ni Dr. Nestor Lilioma, nangyag ko dahil definition na kakabsat iti grace. It was one fellowship, iti may isang distrito where I attended. Kat nangaramid kakabsat iti acrostic dahil sa nga grace, limalaang iti letter na G-R-A-C-E. Dahil iti grace, baganan ni Dr. Nestor Lilioma, kat isugayam kakabsat, dahil sungbat ni Apo Diyos, iti problema iti basol, tapno maisalakan iti managbasol. Denggan nyo di definition na kakabsat. Grace is God's response at Christ's expense. Adda iti basol. Ti Diyos, adda iti sungbat na. Ket iti umay kakabsat amang bayad kadayjay abasol, wenno dayjay adawdawaten the demand of sin ni Kristo Jesus nga anak iti Diyos. God's response at Christ's expense. Iti kayat kung adalin tayo tatakabsat. Agsipod tada tayo marukit na isalakan. We are saved by grace through faith. That is the tenet of the Protestant belief kabsat. Kasano pen nakaisalakan tayo? Naisalakan tayo babaen iti parabor. Nga inawat tayo, babaen ba't lang ti pamati. Nga magsipod ta naisalakan tayo kakabsat, babaen iti parabor. Iti adalin tayo tata, grace teaches us. Itatan ta insalakan na tayo ni Apo Diyos babaen iti parabor. Dahito'y matlaeng aparabor kabsat, isuro na tayo tapno kasano tayo nga agbiag, iti may sa abiyag nga agpaay kadayjayen ang naisalakan. Lawlawag kakabsat. Naisalakan tayon babaen iti parabor. It is done. Ije cross kakabsat, binayadan ni Apo Jesus dayjay nga demand of sin. It is done. It is paid. Nabayadan na yun. Iso nga itus usar kakabsat dayjay sa nga past tense. We are saved. Naisalakan tayon. Nga magsipod ta na isalakan tayon ket inawat tayon dayjay sagot iti pannakaisalakan. Remember, salvation is a gift. Kastalaunay iti panagayat iti Diyos iti lubong tainted na iti anak na abugbugtong. God the Father has a response. Kadayjay problema iti tao, inted na ti anak na abugbugtong. Datayo met kakabsat babaen iti pamati. Kunana met laeng na Apo Jesus, but whosoever believes in Him, awaten tayo babaen iti pamati dayjay asagot iti parabor. Anyan to ti kunana, addan kada tayo iti panakaisalakan. Tapay, inawat tayo dayjay sagot kakabsat. Ngem iti kayat tayo itatang adalan. Agsipod tayo salakan na tayo ni Apo Diyos kakabsat. Kasano iti panagbiag tayo? God, through His grace, teaches us. So the theme or the lesson that we'll study tonight is grace teaching us. Isursuro na tayo iti parabor dagitoy nga bambanag kakabsat. Kahit kung basain tayo kakabsat, iti libro ngayon surat ni Pablo kini Titus, Titus chapter 2, verses 11 and 13. Basain tayo kakabsat. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously,
and godly in the present age, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Kadaytoy kakabsat nga surat ni Pablo. Ited na kadatayo kakabsat dayjay talo ang napatag nga isursuro iti parabor no kasano iti panagbiag tayo. Remember this. Kuna nakabsat ta inpakitan iti Dios iti parabor na nga agpa iti pannakaisalakan iti sangkatauhan. This grace appeared. Sino dayjay nga nagparang kakabsat? Nga napnuan iti parabor, nga isu iti nangisalakan kadatayo, ni Pablo amuna nga isu na ni Apo Jesus. Ket intun no awaten tayo ni Apo Jesus kakabsat. Awaten tayo met dayjay a parabor. Ket intun no addan kadatayo dayjay a parabor nga naggapuken ni Apo Jesus. Daytoy a panagbiag agbalbaliw kakabsat taapay saanen a panagbiag nga suruten nan dayjay uyos iti dati a panagbiag na nga panagbiag iti maysa a managbasol no diket din agbiagen nga agpaay kadayjay nang ited iti sagot kenkuana. Anya digitoy nga insuro kakabsat daytoy a parabor. Ket masapul kakabsat anya masapul nga kitaan tayo ta daytoy kakabsat iti buklen iti maysa a Kristiyanuan a panagbiag. Umuna, iti pudno a Kristiyanuan a panagbiag. Kuna nakabsat iti verse 11, denying ungodliness and worldly lusts. Ammo tayo kakabsat nga daytoy bagi tayo agsipud ta isuna ket nagbalin nga adipen iti basol ta managbasol tayo maro. Daytoy abagi tayo daytoy a panagbiag tayo kabsat. Iti tarigagay na dayjay tarigagay nga saan ang nadyusan. Kunanan ni Pablo iti problema daytoy nga bagi dayjay kayat kong aramiden saan ko nga maaramid, that is godliness. Nga dayjay saan ko akayat nga aramiden dayjay iti kang kanayon ko nga maaramid, dayjay iti ungodliness. There are two forces ito'y apanagbiag tayo kakabsat. Iti kabusor ken iti Diyos. Ni Apo Diyos kayat na nga agbiag tayo anasantuan, godly life. Daytoy met kabusor kayat na met kakabsat nga agbiag tayo akas dayjay tarigagay na living ungodliness. Isu nga intun no inawat tayon dayjay parabor kakabsat. Daytoy a parabor suruan na tayton to deny ungodliness and worldly lusts. Pagdisinem daytoy abagit to deny. No anyaman iti tarigagay na daytoyen a parabor isuro na tayo saan mo nga ited. Taapay dayjayen to deny living of ungodly life. Agrugin kakabsat dayjay desisyon nga babaen iti parabor ni Apo Diyos. Kayat tayon nga agbiag akas dayjay tarigagay na nga panagbiag tayo. Anya yung mo nga isuro na? Ti isuro na kabsat to deny ungodliness and worldly lust iti panagbiag tayo. Iti mikaduang inbagan ni Pablo kakabsat, nga kabayatan nga agdibiyag tayon nga naisalakan tayon babaen iti parabor ko na. Iti panagbiag ket masapul nga agbiag tayo. Anya iti kunana godly, na Diyosan, soberly,
righteously in the present world. At dating agbibiyag kakabsat hantay amnatay pay metlaeng innala ni Apo Dios nga insina kada ito'y alubong nga nakayanakan tayo pagbibiyagan tayo. At datay pelaeng itata in the present world. Ngang kabayatan nga datay tatta ditoy. Iti panagbiag tayo kuma, it must be lived godly. It must be lived soberly. It must be lived righteously. Intun no digito'y kakabsat iti aramidin tayo niya. Naparbeng, nalintag, kinadyusan, apanagbiag, iti agdama at tiyempo. Kasano tayong agbiag deto'y? Babaen, iti parabo. Saan kakabsat? Nga daytoy bagi tayo, ano daytoy apanagbiag tayo, iti ibagatay nga agbiag akasta. Anya, naparbeng, nalintag, nadyusan. Tapay, dagitoy atalo a qualities kakabsat, iti na Christianuan a panagbiag, nga isuro iti parabor kada tayo, is not. Ibaga, haan nga bunga iti Santong Espiritu kakabsat, dagitoy ket bunga iti pannakirelasyon tayo kanako Diyos. Again, I will have to repeat. Iti Galacia kakabsat, Galacia 5, at datoy dayjay ko na tayo nga nainlasagan panagbiag. At datoy iti na espirituan a panagbiag. Inbagan ni Pablo kakabsat, iti Galacia 5, inbinsa-binsana kasaggaysa, dagijay nga pakakitaan iti panagbiag ana inlasagan. Sana inbaga kabsat dagitoy met kunana digiti bunga iti Santo nga Espiritu iti kayat nga sawen intun no agbibiyag tayon babaen iti parabor. Ket isursuro na tayon iti parabor no kasano iti panagbiag. Anya panagbiag? Naparben. That is one fruit of the Holy Spirit. Temperance. Naparben. Another one is nalintag, righteous. Another one is nadyusan, godly. Dagitoy kakabsat ket iti ibaganan daytoy a parabor nga isuro na kadatayo ket kabayatan kunana nga agbibiyag kayo kadaytoy agdama at tiyempo. Kitaan tayo lang ngayon kabsat, haanin nga iti tiyempo ni Pablo nga idi insurat na kini Titos daytoy. No di kadi iti tiyempo tayo tata. 2020. We are now in the month of August. Iti tiyempo tayo itatakabsat. Iti bagbagana, iti parabor kada tayo, iti sursuro, iti parabor kada tayo, no kasano, iti panagbiag tayo kunana. Agbiag kay kuma, anaparben. Agbiag kay kuma, analintag. Agbiag kay kuma, nadyusan. Iti agdama at tiyempo. Manen kakabsat iti ibagatayuan niya. Dagitoy a panagbiag iti maysa a Kristiyano nga insalakan iti parabor. Insalakan ni Apo Diyos, babaen iti parabor. There must be a change, a radical change in the life. Na idi ibagbaganan ni Apo Jesus ko, da kayo ti silaw ti lubong. Kasano nga agsilaw tayo, no dayjay metlaeng panagbiag tayo, isumetlaeng iti panagbiag, dagijay adda iti lubong. Kasano kakabsat nga agbalin nga ihemplo tayo, no iti panagbiag tayo, ket iti panagbiag metlaeng, dagijay adda nga agbibiyag iti lubong. Isunget imbagana jemi kadua nga isuro, iti parabor kada tayo kabsat, nga agbiag tayo nga niya naparbeng, niya pa'y nalintag, ken nadyusan a panagbiag. Insuro na kakabsat, imikatlo, iti parabor, ito'y Titos
chapter 2 verses 11 to 13. Unana, the whole life should be viewed which should be lived in the view of and with the expectation of the glorious appearing of Jesus Christ. Anya ti buklen iti namnama digayay an naisalakan. Anya buklen ti namnama kabsat. Anya iti buklen ti namnama. Saan kadi nga dayjay na indaklan, na dayag, nga panagparang ni Apo Diyos nga isuna ni Apo Jesus. Iti urayan tayo kakabsat. Dayjay nga alaw. Kat anya iti kunana ni Pablo kunana, kabayatan nga agbibiyag ka kadaytoy agdamang nga panawen. Kit-kitaem dayjay yaay ni Apo Jesus iti may kadwa. Ket iti panagbiag nyo your whole life. Ket agbiag ka kumakunana nga agpaay akas agbibiyag kan kadayjay nga aldaw, kadayjay nga oras nga agparangen ni Apo Jesus kadagiti tangtangatang dagiti ululot kakabsat iti tangatang. Anyan to iti mapasamak kakabsat. Anyan to iti mapasamak iti panagbiag tayo. Aday ti kahit kung puntos nga iti kakabsat. Iti kinapudno nga dayjay parabor iti Diyos. Dayjay metlaeng parabor kakabsat nga isu iti nangited kadatayo iti pannakaisalakan. Isuro na tayo metlaeng no kasano nga agbiag iti maysa nga biag nga nakayayo nga agpaay ken Apo Diyos. I will have to repeat that. The truth that the grace of God, the same grace which brings salvation to us, also teaches us to live a life that is pleasing to God. Saan nga isuro kakabsat anya? Iti parabor, iti maysa a klase a panagbiag, nga saan ang nakayayo ken Apo Diyos sapay, ti parabor naggapu iti Diyos, nga isu iti nangisalakan kadatayo. Isu nang ano dadtuma, dagiti yung mga ibagbaga kakabsat, nga naisalakan tayon babaen iti parabor. Sometimes they deny the power of grace. Iti panagbiag tayo kakabsat. Iti kayat ni Apo Diyos. Kat agbiag tayo kumakabsat nga dumakdakkel tayo, kat dumakdakkel tayo babaen iti parabor ni Apo Diyos. Dahito iti inbaga na kakabsat ni Pedro in his second epistle, 2 Peter chapter 3 verse 18. Grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Anya iti kahit ng sawen. Idin nga inawat tayo dayjay a parabor. Idin nga naisalakan tayo babaen kadayjay nga parabor. Iti kayat ni Apo Diyos kabsat, ket dumakkel tayo kuma. Babaen metlaeng kadayjay nga parabor ken ti pannakaammo ken Kristo Jesus. Christian life is a development. It's a growing development. Nadaduma at dadayjay panagkikinumusta tayo anya. Nga kang kanahan ko makurihiren, tano ko agkikita tayo ti may isang agimong, agkikita tayo ti kaysa kapilya, agkikinablaw tayo. Kumusta ka kabsat? Kadwan asumbat, sula di pasto. Nya. Sula di. Kunana ni Apo Diyos, idi binalakadan na tayo babaen kin ni Pedro. Grow in grace. Disumbat tayo agyamanak ken ni Apo Diyos pastor, nasisiyaat itatangem idi. Tapay, we are growing by grace. Iti kunana kakabsat ni Pablo manen kadayjay surat na kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano iti syudad iti Filipos.
In Philippians chapter 1 verses 3 and 6, denggan nyo itinbaganan ni Pablo kapsa. I thank my God upon every remembrance of you, being confident of this, that he who has begun the good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Iti kinapudno kakabsat nga nagpintas anya. Dayjay inrugi ni Apo Diyos apan nangisalakan kada tayo babaen iti parabor. Saan na nga baybayan jay inrugi na kakabsat? No diket di iti kunanan ni Pablo, agyamanak iti Diyos. Tunggal idawdawatan kayo. Anya nga nagpintas kababalin ni Pablo? Ikarkararagan na digijay a Kristiyano ang nagserbyan na. Ngem iti pagragsakan na kakabsat, iti ibaganang niya nga aglipyas iti ragsak ko kunana. Tamakitak dayjay nga inrugi iti Diyos kada kayo. Anayin na inggana kadayjay nga aldaw iti yaay ni Apo Jesus. Kunanan ni Pedro, grow. Kasano panag dakkel tayo babanti parabor kapsat. Kunana matlaeng ni Pablo, ni Apo Diyos. Anya aramidin na. He will finish the work of salvation in us. Daytoy jay kung kunana kapsat nga dayjay transformation nya. Transformation iti panagbiag. Nga inton kunanan ni Pablo, malaglagip kayo kakabsat. At siguro ti membro na dya iti, nga iti, kuan na kat ijay siyudad, iti Filipos, kat adda digiti rebribolto kakabsat. Adamit digiti agdaydayaw, iti naduma-duma nga Diyos. Adamit digiti aramid, nga saan na Diyosan nga aramid. Ngem idin anamuan dagitoy akamkamang iti iglesia di Filipos, iti pudno kakabsat aka ipapanan iti pannakaisalakan babaen iti parabor. Nakita ni Pablo, Paul witnessed the work of grace in the lives of the members ijay nga iglesia di Filipos. Isu nga iti kunana agragsakak kunana numalaglagip kayo. Tada ito nga Diyos nga nangirugi, iti panakaisalakan kada kayo babaen iti parabor. Isu na matlaeng dahi mangilipas until we reach the fullness. Kunana, nga intunumay ni Apo Jesus iti may kadwa. Danunan na tayo. Sublin tayo kakabsat, dahi kitex tayo ijay. Titus chapter 2 verses 11 and 13. Ket kitain nyo kabsat, dayjay sao, kunana, for the grace of God, kunana, teaches us, anya, isuro na tayo. Itipintas na kabsat, dayjay isuro na tayo, kunana, the word us, amin, kadingat at tao kabsat, kunana jay John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Amin kadi nga tattao may salakan? No. Amin kadi nga tattao ito Titos 2:11-13 isu iti isuro kakabsat iti parabor? No. Sino iti isuro dayjay a parabor? Dagijay nga imawat kadayjay a parabor. Ta saan mo nga mabalin nga isuro kakabsat dagay saan nga imawat iti parabor? Isu nga kuna tayo, iti sa panakaisalakan kakabsat nga isu iti inted iti parabor. Nga nagparang kada tayo, iti bagwaga naman kastin bagtatay na Apo Jesus.
Daytoy kakabsat dahi bagbaga tayo, this is the discipline of grace. Ket daytoy nga discipline of grace, ket agpaaylaeng kadagijay nga naisalakan. Sino diyan naisalakan? Dagijay nga babaen iti pammati, inawat da, dayjay sagot, iti Diyos nga isu ti parabor. Dagijay kakabsat, nga saan nga imawat kadayjay nga parabor, they will not be taught. Ang nga isuro kakabsat iti parabor kadagitoy talo nga banag nga insuro na iti Titus 2:11 ken gana iti 13. Ulit kakabsat, dagijay nga iti ibagbaga na iti Biblia, dagijay nga who are dead in the trespasses of sin are not included how to live a godly life until the condition, until they are spiritually born again. Awatin tayo nga rod kakabsat, no anya da iti parabor. Umuna, grace never license us to sin. Ulitin kakabsat. Grace never means a license to sin. Dahito gamin ti adu kakabsat apang panunod itatan. Iti kapaypayswan na iti parabor ket tulungan na iti maysa a managbasol ana isalakanen nga agsardengen nga agbasol. Denggan nyo kabsat na yung pagana ni Pablo. This is the favorite text most usarin tayo when we talk about grace. Romans 6 verse 15. What then? Unahan ni Pablo. What then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? Sinaludsod ni Pablo? Sinumbatan ni Pablo? Certainly not. Kunana. Agbasol tay kadi. Kunana. Agsipod tanday salakan tayon. Babaen ti parabor. Ket awan tayon ti babaen itilintag. Kunana ni Pablo. No. Certainly not. At dagamin kakabsat dagijay nga mangisursuro nga agsipod tan isalakan tayon babaen iti parabor. Awan tayon babaen iti linteg. Pudno. Ngam saan nga ibagan ni Pablo kabsat nga agsipod tan isalakan tayon babaen ti parabor nga awanen iti linteg. That is a false interpretation of the Bible. Tano kumaalain tayo kakabsat ni Pablo. Ket ni Pablo kuna natuladen dak akas ti panangtulad ko ken ni Kristo. Paul will never contradict the teaching of Jesus. Ulitin kakabsat. Tani Pablo inbaga natuladen dak akas iti panangtulad ko ken Kristo. Ni Pablo nga rod saan na nga isuro nga kontraen iti anyaman nga insuro ni Apo Jesus. Anya iti insuro ni Apo Jesus, babaen iti linteg, babaen iti pannakaisalakan. Iti kunanan ni Apo Jesus kapsat, no ay ayaten da, tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Anya tinit parabor, iti parabor saan na tayo nga ikan iti lisensya nga baso. Saan na tayo nga isuro nga baso. Tanya iti basol kapsat. Sin is the transgression of the law. Iti parabor kapsat, iti isuro na kada tayo, dahil baganan ni Pablo Kenetitos nga agbiag ka kunana anasantuan. Iti panagbiag mo kuma. Iti may saan na santuan a panagbiag, may saan na Diyosan a panagbiag, may saan na parbeng a panagbiag, isuti panagbiag kakabsat.
nga amuna atong pale dagiti bilbilin iti Dios. Mikadua kakabsat, nga masapul nga amwen tayo babaen, anyo anya iti parabor. Grace is the unmerited, abounding provision of the unrestricted operation of God's infinite love. Nga addaken ni Apo Jesus. And this grace now operates on us. Addan nga agtrabaho kada tayo kakabsat. Kunana iti Roma 8:32. He who did not spare his own son, but delivered him up for us, how shall he not with him also freely give us all things? Anya iti kunana, dahito nga Diyos nga saan na nga nyimot dahil anak na. Sa imbaga ni Pablo, dahito imit lang nga Diyos nga nangited, kada anak na nga agpaay kada tayo, tapno isalakan na tayo iti basol. Dahito imit lang nga Diyos kabailan na, una na nga ited kada tayo, dagiti bambanag, amin a bambanag, akasapulan tayo, iti panakaisalakan. So grace is the unmerited, abounding provision from God, iti panakaisalakan tayo. Adamin diyan. Timikatlo kakabsat, grace is through Jesus Christ. Isu nga idi nga inbaga na kakabsat ni Pablo kini Titos kuna, for the grace of God that brings salvation has appeared to us. Sino di dyan nakita da nga nagparang? Ni Kristo Jesus anak nuan iti parabor. Anya iti kunamit ni Juan kakabsat. In John chapter 1 verse 16 and 17. Kunana, and of His fullness we have all received grace for grace. But the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Kastalaunay iti panagayat, iti Diyos, iti lubong. Tainted na, iti anak na abubugtong. Anya di kunanan ni Dr. Rillioma about grace. God's response at Christ's expense. Kunana ni Juan, but grace and truth came through Jesus Christ. Iti tarigagay ni Apo Diyos akas kayat nga iturong iti adal tayo itatakapsat. Umuna. Ni Apo Jesus isu iti manangisalakan kadaton. Jesus is our Savior. Mikadua. Dagijay nga imawat ken ni Apo Jesus, those who receive Jesus Christ has received the gift of salvation and life eternal. Mikatlo kakabsat. Dagijay nga imawat kadayjay nga parabor nga addaken Kristo Jesus. Suruan met laeng dayjay nga parabor nga addaken Kristo Jesus. Nga agbiag iti maysa nga panagbiag nga isu iti pakaydayawan ni Apo Diyos. Anya digijay klase panagbiag. We are to deny ungodliness and worldly lust. We are to live soberly, godly, and righteously in the present time. And we are to live in the view nga umayin ni Apo Jesus ti may
Ket iti agpagyamanan tayo kakabsat dahil imbaga na eleksyon tayo. Dahil inrugi ni Apo Diyos at trabaho iti panakaisalakan kadatay. Nga imawat kadayjay aparabo. Lipasin na metlaen. Tapno intunumay ni Apo Jesus iti may kadua. Agkukuyog tayo ang amin kakabsat. Babaen iti parabo. Agawid tayo ton iti pagarian nga insagana na nga agpaay. Dinawat ko kabsat nga digiti Adventist Youth iti Vargas Church iti kumantay tatang rabii. Denggen tayo isuda sa tayo to agkararag kabsat iti closing prayer tayo. Agyaman kami kadigiti anak tayo nga taga Vargas Church. Agkararag tayo sa. Agyaman kami ama. Iti panangadal mi iti saon tata. Agyaman kami tensalakan na kami babaen ken Kristo Jesus nga anak mo. Ngay suno Diyos iti mangbukel kadaytoy nga parang. Agyaman kami ama. Tadayji inrugim apan nakaisalakan kada kami. Kit babaen metlaeng kadaytoy aparabo o Diyos lipasen. Tulungan na kami nga rod ama na agbiag akas iti pagayatan. Idyanan mi kuma iti anyaman a kinatapis. Ken iti tarigagay iti nainlubungan a panibya. Ludikat di o Diyos babaen ko may ti parabor mo tulungan na kami nagbiag. Iti maysang panagbiag na Christian one na Diyosan kinunod. Nang nangruna o Diyos iti inagdaw-agdaw mga panagbiag ti. Tulungan na kami nga iti kitkitaan min babaen ti pamati katay nga aldaw papinangibaw mo tanak mo. Tapno may na kami na iyawit kadaytan sa ganang pagtaingan katigitang amin ng isa. Agyaman kami o Diyos, kadaytan na budaway, nginadal mo man yung isa. Maminsan pa'y dawatik ama, nabindisyonan na kami,
Bendisyonam dagiti kakabsat mi nga kadwa mi nga nagadalitan ta. Bendisyonam dayto sa o at talinaed ko mao Diyos kanigiti puspos kundis. Agyaman kami ama kaday nga parabo ang buong maisuy tinang isalakan kada. Agyaman kami itinagan na po ng Jesus tinawat mo dito. Amen. Gana numay nga lawas kakabsat. Adalin tayo tumanununag kada ito sa uma. Grace dito. Amo yun o. Adadalit dito on my personal study. There are so many things to learn about this. Kit day tatikay kung idanon kada kayo, dahito baro nga series tayo sa Redemption Story Revisited. Yung bang rabitem amin, na Apo Diyos ay ayatan na kayo. Iti naparabor mayat ni Apo Diyos. Iso kumakapsat, iti makianda kada kayo, manipod itata, ganay ka.